mamą na spacer, na swoich nóżkach. Już nie inaczej, psoci z wesoła skacząc dokoła, tu mały żuczek, tam mała pszczoła, tu gąsienica, a tam motylek. Zwierząt przeróżnych w lesie jest tyle, głowa pod grzybek do nory lisiej, bardzo ciekawskie są małe misie. Raptem krzyk oto się rozległ z krzaczków: mamusiu, misiu wpadł do robaczków. Mama ruszyła szybko z pomocą, wiedziała dobrze, że misie psocą. Oto i kurka. Zadrżała dusza, synek na górce, górka się rusza, małe żyjątka domek w niej mają i się na misia bardzo gniewają. Zabrała mama z mrowiska synka, ale coś kiepska u niego minka i łzy mu z oczu fontanną płyną. Ładnyś mi numer, synku, wywinął. Trzeba rozebrać cię, misiu mały. Się pod koszulkę mrówki dostały, a misia swędzi i ciągle drze się. Uszy już puchną zwierzętom w lesie. I wtem na górki górnym balkonie stanęła mrówka wielka w koronie. Zagrała trąbka tru tu tu. Miś zamknął buzię, a ona rzekła: mały łobuzie, masz dziś nauczkę na całe lata, żebyś po lesie już tak nie latał, bo tutaj domki mają zwierzęta. Może byś zechciał o tym pamiętać? Więc bądź łaskawy i skończ te wrzaski. Koniec spektaklu, czas na oklaski. Wtedy to misiu pokiwał główką: więcej nie będę, przepraszam, mrówka.